буолуохтун! Саха АССР норуодунай суруйааччыта, социалистическай үлэ геройа, саха советскай литературатын уонна культуратын бөдөҥ деятелэ, биир дойдулаахпыт Дмитрий Кононович Сивцев суорун омоллоон бүгүн балаҕан ыйын 14 күнүгэр төрөөбүт күнэ. Бу бэлиэ күнү көрсө биһиги нэһилиэкпитигэр кини олоҕун айар үлэтин уонна киэҥ историялаах Чөркөөхпүт биллэр үлэһит үтүө дьонун туһунан сырдатар кыраайы үөрэтэр музей аһыллыытын үөрүүлээх күнэ үүннэ. Дмитрий Кононович Сивцев 1906 сыллаахха балаҕан ыйын 14 күнүгэр Боотурускай улууһугар үһүс Дьохсоҕон билиҥҥитинэн Октябрьскай нэһилиэккэ төрөөбүтэ. Суруйааччы төрөөбүт улууһа уонна нэһилиэгэ бэйэлэрэ эмиэ туспа уратылаах уонна норуот тылынан уус-уран айымньыта биир уутуйан тахсыбыт түөлбэтэ этэ. Итинтэн сэдиптээн суруйааччы бэйэтэ да билинэринэн Кини суруйар идэҕэ кутун-сүрүн туттарыытыгар улахан сабыдыалы төрөөбүт норуотун айымньылара, фольклора, ырыата, тойуга, остуоруйата, олоҥхото, сэһэнэ, сэппэнэ оҥорбуттара. Боотурускай улууһа саха литературатын бастакы биһигинэн буолбутун, саха үгүс бастакы суруйааччылара бу улуустан тахсыбыттара мээлэҕэ буолбатаҕын туоһулууллар. Онон өссө төгүл бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн күндү доҕоттор итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Тыл бэриллэр Октябрьскай нэһилиэк муниципальнай тэриллии баһылыгар Андрей Петрович Семеновка. Үтүө күнүнэн биир дойдулаахтарбыт, ыраахтан-чугастан кэлбит ыалдьыттар, эһигини барыгытын булуу киһибит төрөөбүт күнүнэн, Кэминэр таҥара күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин көҥүллэр. Кырдьык даҕаны бу биһиги биир дойдулаахпыт сүрдээх ыарахан кэмнэргэ бэйэтин искусствотын, туох баар дьарыгын, саха киһитэ аҕыс кырыылааҕын барытын көрдөрөн олоҕун олорон ааспыт киһи буолар. Биһиги бу музейы тэрийиигэн общественность олус күүскэ турунна. Ону таһынан биһиэхэ элбэх тэрилтэлэр көмөлөстүлэр. Уонна кэлиҥҥитигэр бу дьиэ кирдик көрүүлээх-истиилээх буолуоҕа диэн уонна Ярославскай аатынан музей кынатын аннынан киирэн баҕар сылааһа холбонон, ремонт баран уонна хаамай үөрүүлээҕэ диэн биһиги манна төһө даҕаны элбэх музейдаахпыт иһин биһиги бэйэбит нэһилиэк музейа диэн биһиэхэ ааттанар музейбыт суох. Бу маннаттан биир крылотун биһиги бэйэбит нэһилиэкпит музейынан буолуоҕа. Ол курдук биһиэхэ элбэх холкуос, сопхуос аҕаттан үлэ майаактара, элбэх киһи олорон ааспыт нэһилиэгэ буолар. Онон сигэ баайа ол экспонаттары булаттаан, хасыһан нэһилиэкпит музейа эмиэ баар буолуоҕа диэн эрэнэбит. Уонна түгэнинэн туһанан биһиги көмөлөспүт дьоннорбутугар Бу махтал сурук ааҕан иһитиннэрин туттарыахпын баҕарабын. Ол курдук убастабыллаах Александр Михайлович эһиэхэ уонна эһиги салайар коллективкытыгар Саха Республикатын народнай суруйааччыта, социалистическай үлэ геройа Дмитрий Николаевич Сивцев суорун омоллоон олоҕор үлэтин көрдөрөр Октябрьскай нэһилиэк түмэлин тэрийиигэ көмөлөспүккүт, өйөөбүккүт иһин нэһилиэк олохтоохторун общественноһын аатыттан истин махталбытын тиэрдэбит. Инникитин түмэли байытыыга бииргэ үлэлиэхпит диэн эрэнэбит. Маннык махтал суруктары эйигиннэн Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания коллективигэр ыытабыт. Саха национальнай архив коллективигэр, опера уонна балет театрын коллективигэр, Ойуунскай аатынан Саха театрыгар, Олоҥхо театрыгар, Саха сирин суруйааччыларын сойууһугар уонна ПК монтажник коллективигэр тириэрдэрбин көҥүллэр. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Таатта улууһа муниципальнай оройуон баһылыгар Михаил Михайлович Соровка. Күөх сарданан күндү биир дойдулаахтарым. Чахчы даҕаны биһиги улууспутугар эмиэ биир үтүө кэрэ күн хааланан эрэр. Үтүө Биһигини республика общественноһа билинэр Таатта земля музей, Таатта земля юбилей диэн. Чахчы даҕаны оннук. Бу эмиэ биир музей норуот бэйэтэ турунан, норуот бэйэтэ хомунан, норуот бэйэтэ санаата кэлэн Бүдү киһибит Уорун Омоллоон музейа диэн Шөбө музей тэриллэн эрэр. Бу этэргэ дылы бастакы бастакы оҥкул, бастакы түһүмэх. Биллэн туран музей музей үйэ тухары хаҥатылла, музей үйэ тухары байа турар аналлаах, хаһан баҕар ханна баҕар. Онон бу музей үрдээх баай ис хоһоонноох буоларыгар биһи саарбахтаабаппыт. Итиэннэ бу кыдьаас Чөркөөх бэйэтэ эмиэ дириҥ историялаах. Ону көрдөрөр Тулхама раздел эмиэ биһи ытык Чөркөөхпүтүн көрдөрөр бэйэтэ туһунан отдел халаа баар. Уонна биллэн туран бу хуорун олоҕун кини дириҥ көрүүтүн көрдөрөр музей буола. Биһи Хуорун Омоллонтон наһаа сөҕөбүт, наһаа сөҕөбүт кини дириҥи, киэҥи өтө көрөрүттэн оччолорго биир идеология дойдуну халайан олордоҕуна коммунистическай диэхэ, социалистическай диэхэ кини көрөн бу алаастарга ыраах үрэх бастарыгар Тааттаҕа буолбакка Оччотооҕу Алексеевскай оройуоҥҥа була. Атын да улуустарга биһиги өбүгэлэрбит хайдах курдук туттан-хаптан олорбуттара, хайдах дьиэни-уоту туттан, хайдах эбийиэктэри туттаннар, бу тыйыс айылҕаны туораан үйэлэрин уоттаан кэлбиттэрин көрдөрөр уонна олор була мастар була. Кинилэр айылҕа дьайыытыттан күннэтэ, кэбирөттө, кэбилии тураллар, ону барытын түмэн кини оччолорго ол идеология хаҕана боппуруобуйан ол саха олоҕун көрдөрөр музейын диэн вообще барбат. Онон кини өйдөөх кыдьаас, өйдөөх кыдьаас курдук Полицинка музейа диэн ааттаан кини холбоон интернациональнай өттүн эмиэ өрө күүркэтэн ти полицейнайдар диэннэрин Учугут таха сахарыни гынна кини бэйэбит өбүгэлэрбит олорбут балаҕаннарын дьүлэйтэ хаҕалаан ти дьэ билигин биһи киэн туттар биһи таатталар эрэ буолар сахалар бүтүннүү киэн туттар маннык музей ханна да суох аан дойдуга суох маннык музей оннук музейдаах буоламмыт биһиги таатталар да сөптөөхтөр дэтэр буола сылдьабыт. Онон суорун омоллоон бархан оҥорбута өйдө суох, оҥорбута кээмэйэ суох, ханнык даҕаны туохха кээмэйгэ баппат. Онон наһаа үчүгэй музей уонна бу тугуна быйылгытта хаҕаламмыт ити Украинаҕа Бандера баандалара Бандера баандаларыгар тирэҕирэннэр билигин арҕаа судаарыстыбалар биһи дойдубутугар хаба түһээри плацдарм оҥоро сылдьалларыгар биһи дьоммут билигин упредительнай спецоперация ыыталлар. Ити спецоперация хаҕалыныаҕыттан били куһаҕан үчүгэйдээх диэбит курдук. Дьэ дойду таһымыгар оскуолаларга музейдар баар буолуохтаахтар диэн дьэ элбэх миэрэлэр ылыллан эрэллэр. Ол иһигэр оскуолалар булгуччу музейдаах буолуохтаахтар диэн. Вот мин өйдүүбүн ити буок буолбут оскуолаларга наһаа үчүгэй музей баар этэ. Вот ол барыта хөргүтүллүөҕэ. Кэннэ оскуолаларга оскуолаларга пионерия курдук тэрилтэ, оҕо тэрилтэтэ баар буолар буолла. Оскуолаларга комсомол курдук тэрилтэлэр баар буолар буоллулар. Дьаһаҥардыы отучча сылы быһа муҥкуллан тэккиллэн бараммыт дьэ төттөрү чиккэ үчүгэй идеологияҕа дьэ төннөн эрэбит патриотическай дух инники күөҥҥэ сылдьыахтаах. Биһиги биһи көлүөнэ биһи көлүөнэ холобур Хэбиэскэ армия бу арамааннаах даҕаны манна сылдьыбыт дьоннор Хэбиэскэ армия кыргыттар биһи сылдьыбыт дьоннор олох хайдах этибит биһи холобур армия сылдьан не дай бог не дай бог мин төрөөбүт ийэ дойдубар биир эмэ өстөөх кэлэн хаба түстүн эрэ диэн эттэ. Биһи өстөөҕү өрөргө мин адьас инники күөҥҥэ сылдьыам диэн биһи оннук иитиллибиппит холобур. Боппуруо экран түстүнэр атаакаан неһи киириэхпит диэн биһини оннук иитэллэр. Мин була мин оҕолордоох киһибин оҕолорбутта ыйтабын ити Украинаҕа киисэ сылдьар Донбасстар Олег Кошевойдааҕы билэҕит дуо диибин. Сережа Теленин билэҕит дуо? Билбэттэр. Системный сбой бара турар. Оҕолору оннугар уже барыта арҕаа өттүгэр баран хаалла. Оҕолор итинник Молодая гвардия диэн литератураттан, программаттан вообще ылан тураллар. Онон билиҥҥи көлүөнэ бу отучча сылы Союз ылыллыаҕыттан наһаа буккур олох көрүүлээх атын көрүүлээх стилээх көлүөнэ тахан кэллэ. Ону дьэ төннөрөргө билигин дьэ хаҥардыы дьаһаллар дойду таһымыгар Путин таһаалаан ылыннылар. Онон бу маннык музейдар оҕону патриотический иитиигэ оҕолор төрөөбүт төрүт дойдуларыгар бэриниилээх буолууларыгар, оҕолор төрөөбүт төрүт ийэ дойдуларыгар бэриниилээх буолууларыгар маннык музейдар наһаа улахан көмөнү оҥоруохтаах. Дьонон күндү биир дойдулаахтарым мин киэн туттабын бу эҥэртэн хаамы күүрүттэн, эһини кытары биир ханнаахпыттан. Онон биһи бу музейбит сайдарыгар бастакы оҥкул түстэ. Алгы эмиэ киэн тутта көрдөрөр үчүгэй музейбыт буолуоҕа. Уонна Ото бу син биир хаһан баҕар материальнай база хаҥааһыныгар пока бу эҕэрдэ хуруппуппа үчүгэй туох буоллун диэн киэҥ аартыктаах киэҥ аартыктаах хабардамнаах музей буолуо буолуо диэн биһи бүгэринэбит. Ол туһунан эҕэрдэ уругунна бу бака 15 тыһыынчалаах сертификаты кимиэхэ туттарарбын ити толкуйдаһа турар. Главаҕа. Главаҕа, главаҕа диэтилэр, главаларын этилэр. Муниципальный музей буолар. Күндү таска. Таска. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Таатта улууһун норуот айымньытын дьиэтин директорыгар, улуус депутатыгар Гаврил Гаврильевич Вырдылиҥҥа. Үтүө күннэн күндү видеолаахтарым, Викторла ыраахтан чугастан мустубут ыалдьыттар. Эһигини бу дириҥ историялаах үрдээх элбэх оҕо үөрэн-көтөн, үөрэх-билии ылбыт дьиэтигэр мустаммыт. Биһи чөркөөхтөр, таатталар, аха эрэ уонна үрдээх элбэх киһи атын омук сүгүрүйэр Дмитрий Коннович Сивцев Суорун Омоллоон аатынан музей ааллыбытынан Таатта улууһун культура эйгэтин үлэһиттэрин ааттарыттан, Таатта улууһун культуратын бэтэрээннэрин ааттарыттан уонна улуус депутата Эбиэтин аатыттан ис сүрэхтэн эҕэрдэлиирбин көҥүллээх. Бүгүн Дмитрий Коннович төрөөбүтэ 116 сыла. Биһиги Чөркөөхпүт орто оскуолата эмиэ 116 сыл анараа өттүгэр диэн ааҕыллар. Бу дьиэҕэ бу былырыын биһиги 115 сылбытыгар Чөркөөх выпускниктара кимнээҕий диэн үрдээ үчүгэй коллектив, ролик, слайда оҥорон юбилейга эмиэ көрдөрбүтэ. Онно киһи көрөн астынар, хайдахтаах курдук чулуу дьоннор биһиги орто оскуолабытын бүтэрбиттэрэй. Ол оҕолор, оччотооҕу оҕолор бүттүүн бу дьиэҕэ үһүйбүттэрэ көрбүттэрэ. Ону биһи билиэхтээхпит, холобур, Владимир Ойуунускай Дэлбэрбиккэ турар оскуолаҕа кылгас кэмҥэ үөрэнэн баран үгүс кэми манна үөрэммитэ. Ону биһиги дьолбутугар диэн буолар, холобур, бу дьиэ улахан уустарынан тутуллан бу билиҥҥи үйэҕэ тиийэн кэлбит. Уонна эбиэскэ кэмҥэ элбэхтэ ис хоһооно уларыйан, кэлин здравоохранение бэриллэн, суут санаторий буолан үлэлээн-хамнаан, инньэ гынан бу дьиэ күн бүгүн тыыннаах. Биһиги бу туһунан элбэхтэ туруорсубуппут, элбэх алаайаччылары ырытынарбыппыт, вопрос бөҕө буолбута. Ол эрээри күн бүгүн официальный статус суох эрээри сирбит нэһилиэккэ холобур здравоохранениеттан бэриллэн турар, бэриллэн бүтэн эрэр. Биһиги Дмитрий Кононович Сивцев курдук. Орун оллоон курдук. Орун оллоон оохтон баар гынар киһи этэ. Дьон дьону барытын тула түмэн ити 70 сылларга музей тэрийэригэр наһаа элбэх киһини хапсатан, тыггал оһоххор оккуойа оһох киһи хамсатан ол түмүгэр билигин былыргы өбүгэлэрбит маллара-халлара дьиэлэрэ-уоттара аһаҕас халлаананныгар харыстанан тураллар. Ону бу кини тыына бэрилиннэ буолаа, бу Николай Ефимович үрдээччидик бу концепцияны хуруйаннар Ярославскай музейа көмөлөһөн соҕусунан дьон эргэ барыта көх-нэм буолан үрдээ түргэнник Бассыахардыы оҥоһулунна. Ол эрээри үлэ тиһэҕэр тиийиэхтээх, официальнай статустаах буолуохтаахпыт, круглогодичнай буолуохтаах, дьиэ сүдү өрөмүөннэниэхтээх. Итини бары биһиги дакаастыахтаахпыт дии саныыбын. Бу айас улахан культурнай ыһыннастаах объект диэн. Аҥардас манна выпускниктар галереяларын туруордахха киһи сөҕөн махтайа буолуо. Манна Сөбүлэ Өлөксөй, Алампа учууталлаабыттара. Бу көрүдүөрдэр устун, бу муосталар устун хаамыталаабыттара. Аны Ойуунускайдаах, Амма Аччыгый, Авсентий Мординов, Эллэй, Орун Оҥоллоон уонна да атын бары манна дьылтар. Бары оҕолор этилэр. Уонна бары чулуу дьон, бары саха омуга ааттатар чаҕылхай дьон буолан тахсаннар биһигини таатталары, сахалары, аҕа эрин барытын бу атаҕа туруору улахан үлэни ыыппыт бу биһиги бу буолар. Ону хаама өһөптианыгын бу Орун Амаллаан аатынан музей буолара. Бу уонна кэҥиэхпит, манна Чөркөөх историята туруоҕа, ити выпускниктар кэннэрэ туруоҕа уонна этэ этэрим курдук салгыы үлэлээммит, статустанаммыт, дакаастааммыт биһиги этэргэ ити Михаил бэлиэтээн ааста холобур музейдары тэрийиигэ дойду үрдүнэн үлэ бара турар кэмигэр өккө түбэһэннэрэн түөрэх биһиги буоллаҕына бу дьиэни барыта өрөмүөннээн билиҥҥи таһымҥа барыта эрэпииттиир гына ыал турар. Оннук буоллун диэн баҕа санаалаахпын, барыгытын өссө төгүл ис сүрэхтэн аатталыыбын, доруобуйаны, дьолу уонна бары историяны билиэҕин, үөрэтиэҕин киэн туттуоҕун. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Чөркөөхтөөҕү политсыылка музейын салайааччытыгар Николай Ефимович Поповка. Аларстар күн сиригэр хаамай күндү бар дьоҥҥо түүн оҥоруу буолар. Уонна хаамай күн сиригэр күүстээх бу норуот буолар. Бу норуот бэйэтэ ыччатыгар анаан Суорун Омоллооҥҥо музейда оҥоруоххайын диэн туруорсуута олоххо киирэн манныгы хардыы оҥоһуллубутунан мин эһигини общественнай музей тэриллибитинэн итиитик истиҥник аҕардыбыт Иккиһинэн, мин тугу этиэхпин баҕарабын тэрисээччи быһыытынан бу уһураҕы куорат дьоно-сэргэтэ, тэрилтэлэрэ, культура эйгэтэ наһаа үчүгэйдик ис сүрэхтэриттэн истибиттэрэ, ылыммыттара уонна истибиттэрэ. Уол туһутуна билигин глава эттэ уонтан тахса куорат тэрилтэлэригэр нэһилиэк общественноһын аатыттан сурук барда, махтал сурук. Онон кинилэргэ махтанан биэриэхтэрэ. Көмөлөспүт дьон үтүө Уонна ити көмө сэргэ бу күнүнэн түмүктэнии уһуоҕа дьэнэринэбин инникитин да сайда туруоҕа. Бэйэм санаабын эттэхпинэ, Суонум Оллоон диэн Андрей Петрович этэринэн аҕыс кырыылаах киһи диэн сахалар киһини кырынан кырыылааҕынан төһө суолталааҕын бэлиэтииллэр. Мин буоллаҕына дьоллоох киһибин. Суорун Оллоон тоҕуон сааһын туоларыгар Москва куоракка оҕонньор бэйэтэ күүһүлээн илдьэн Һыртыннаран турар, ол миэхэ кини наҕараадата этэ. Онно эт кулгаахпынан истэн турабын. Россия уруйааччылара, урукку Сэбиэскэй Союз суруйааччылара бары оҕонньоро этэллэр, бу биһиги сулуспут диэн, биһи чолбоммут диэн. Пирамида курдук тахсар буоллаҕына, кини хаамай пирамида, хаамай чыпчаалыгар тикириэми улуһун курдук үрдүк таһымнаах, үрдүк патриотизмнаах, үрдүк интернационализмнаах, олоҕу билэр дьиннээх норуот наставнига диэн, учуутала диэн билинэн тураллар. Өссө тиэмэтэ үгүс тыл этээччилэр этэллэр этэ. Бу Дмитрий Кононович диэн биһиэхэ тэҥэ суруйааччы. Кини планетарнай киһи диэн. Планетаны Планета дьонун санаатын бүтүннүүтүн түмэр күүстээх айымньылардаах, онно ыҥырар, онно иһирдиир. үтүө үөрэхтээх тыллаах өстөөх дууһалаах киһи диэн дьон ол туһунан суруйан турабын бүгүн үөрбүччэ итинник тыллары куттарбатым Таатта хаһыакка баар ити тылларым онон да табаарыстар үчүгэй дьыаланы хаҕалаатыгыт норуот диэн ити улахан күүс бу дьыалаҕыт Дөссө иһиттэҕинэ, хоттоҕуна Михаил Михайлович курдук республикаҕа биир бастыҥ, биир бөдөҥ ыччаты иитэр киин буолуоҕа, дьону түмэр киин буолуоҕа. Ити билигин буккуллуу курдук иннэ-кэннэ биллибэт идеология суох буолуоҕа. Ону суох буолууга бу музейбыт төрүт буолуоҕа уонна суорунамаллаан сүрэҕим баҕата, дууһатым баҕата олоҕун тухары Баҕарбыт баҕата туолан, күнүн күннэтэ ыччаты иитиигэ, төрөөбүт норуотун ыччатын иитиигэ үлэлиир кыахтаныаҕа. Онон Суоруну бүгүн төрөөбүт күнүнэн мин Суорун төрөөбүт күнүнэн барыбытын эҕэрдэлиибин. Уонна Суорун баҕата, улуу Суоруммут баҕата туоллун ол туһугар норуот туруннун диэн дөссө төгүл көрдөһөбүн уонна турунуо диэн эрэнэбин. Барыбытыгар доруобуйаны баҕарабын. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр, нэһилиэкпит историятын үөрэтэр, тарҕатар утум ветеран учууталлар түмсүүлэрин салайааччытыгар Полина Федоровна Кычкина. Чөркөөххө өрөгөйдөөх күнүүммүтүнэн бука барыгытын биһиги утумнар эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Утум диэн бу педагогическай үлэ ветераннара оскуолаттан үлэлээн бүтэн баран тэриммиппит уже 12 сылбыт буолла. Уонна үчүгэйэ диэн кэккэбит хаҥаан иһэр, ол курдук культура бөлөҕө диэн баар, оскуола бөлөҕө диэн баар. Онон иһин кэккэбит элбээн, Бу нэһилиэк историятын түмэргэ 12 сылбытын үлэлиир дьоммут. Манна бу киэп күөх ленталаах дьону көрдөхпүтүнэ бу утумнар сылдьаллар диэн ким кытта булалаахпытынан билигин бу Суоруҥҥа аналлаах Суорун ыллыктара диэн альбому оскуолатааҕы утум бөлөҕө аҕалла. Онон биһи кинилэргэ махталбытын тиэрдэбит. Оннуттан үлэни-хамнаһы бары көмөлөөн ыытабыт. Наһаа биһиги үөрэ иһиттибит бу нэһилиэккэ музей тэриллэринэн. Бу Суорун Омоллооҥҥо аналлаах музей биһиэхэ кырдьык тэриллэрэ саамай наадалаах диэн биһиги улахан баай историялаах нэһилиэкпит. Саарыннар биһигиттэн тахсыбыттара бастакы үөрэхтээхтэр, бастакы холкуостар, табаарыстыбалар биһигиттэн тэриллибиттэрэ. Ону биһиги бу 12 сылы быһа материалын мунньан, оттон уруккуттан, урукку албан аат хоһуттан саҕалаан, нэһилиэкпит дьонноро ытык кырдьаҕастарбыт суруйан хаалларбыт ахтыыларын түмэн, икки Чөркөөх диэн кинигэни оҥорон, үһүс кинигэбитигэр үлэлии сылдьабыт уонна оттон бу дьэ халкыы бу музей оҥоһуллар буоллаҕына, бу Чөркөөххө бастакы табаарысыстыбалартан саҕалаан, ити саарыннарбыт хантан үөрэнэн, хайа дойдуттан, ханнык алаастартан төрүттээхтэриттэн саҕалаан материалга үлэлэһэбит, оннуттан үлэлэһэргэ даҕаны иннибитигэр бэлэммит диэххэ. Онон өссө барыгытын бу музей тэриллэригэр күүс-көмө буолуохтара диэн, оннуттан саамай биһиги эрэлбит оскуолабыт оҕолоро, ыччаттарбыт, дьэ мантан ыла арааһынай чинчийэр үлэҕэ билигин кытталларын өссө халхаан кэҥэтэн кыттыахтара диэн эрэллээхпит. Оннуттан биһи сибээстэһэн кинилэри кытта наар үлэлэһээччибит, чинчийэр үлэлэригэр көмөлөһөөччүбүт. Оннуттан бу олохтоох музейдары кытта эмиэ бииргэ икки музейдаахпыт тэҥҥэ үлэлэһэ сылдьабыт. Онон дьэ чөркөөхтөр бу историябыт өссө суолун булан, өссө чинчийиллэн, өссө маннык кэҥээн дьоҥҥо-сэргэҕэ, эдэр ыччакка хааларыгар наһаа үөрдүбүт уонна барыгытын көмөлөһүөхтэрэ диэбит уонна бүгүҥҥү күнүнэн өссө төгүл эһигини эҕэрдэлиибит. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Ярославскай музей директорын солбуйааччытыгар Александр Михайлович Ховровка. Үтүө күнүнэн ытык-мааны Октябрьскай нэһилиэгин сөптөөх быһыыларын олохтоохторо. Бу биһиэхэ музей үлэһиттэригэр үөрүүлээх күн. Биһиги Сахабыт сиригэр ылан көрдөххө аҕыс республиканскай музей бар, 14 филиаллаах, ону таһынан 4 муниципальнай музейдар бааллар, 18 филиаллаахтар кинилэр. Ону таһынан нэһилиэк, оскуола музейдара муҥура олохтор. Онон бүгүн бу эһиэхэ эһиги күүскүтүнэн, норуот күүһүнэн общественный музей тэрилиннэ. Онно эһиэхэ барыгытыгар барҕа махтал. Ярославскай музейын дьаһалтатын уонна коллективын аатыттан уонна бу дьиэ өссө салгыы хайдарыгар хайдах тугу үлэлиэххэ сөп диэни толкуйдаан көрдөххө манна бу сүбэлэһэн көрдөххө маннык эбит. Бу дьиэни бастаан турар Михаил Михайловичка көрдөһүөм этэ. Бастаан проект оҥоруохха наада. Проектнай смета документацияны улуус архитектурата кыайара буолуо. Уонна онтон этэргэ Таатта улууһуттан юбилейный хас сылын аайы юбилей оҥоробут манна. Онон госпрограмма киллэрэн бу дьиэни ремонун үбүлээһиҥҥэ республика программата киллэртэриэх наада. Оччоҕуна икки өттүттэн үлэстэхпинэ маны кыайыахпыт дии саныыбын. Уонна онтон бу музей хаһан баҕарар бэйэтин өттүнэн музей экспонатынан баай буолар. Экспонатын ахсаанынан. Ол музей бачча баайдаах үһү, бачча коллекциялаах үһү, бачча бэлэҕи хас сылын аайы ылар эбит диэн дьон-сэргэ биллэҕинэ, киэҥ араҥаҕа тарҕаннаҕына элбэх иһэр-мах оҕолуу диэн буолуоҕа. Уонна онтон бүк эрэнэбин бу Октябрьскай нэһилиэгин кэнчээри ыччаттара, Чөркөөх оскуолатын оҕолоро патриотическай иитээһин манна ыытарга онтон мин бир курутун уруоктар этэргэ ылы бу бэйэбит Чөркөөхү музейнай комплекспытыгар Ойуунскай аатынан государственнай музейбытыгар уонна бу нэһилиэк музейыгар курутун дьоннор Сахабыт сирин сайдарыгар толук буолар дьон буолан үүнэ сылдьан тахсыахтара диэн. Уонна биир эмиэ юбилей баар эбит, уйусталлары көрө бу ааһан көрдөхпүнэ, ровно 1907 сыллаахха манна алтан чуораан чугдарбыт буоллаҕына, ровно 115 сааһа буолар эбит, манна чуораан тыаһаабыта. Эмиэ биир юбилей буолар батта. Онно баргыта барга махтал, бары здоровай буолун, оннуттан бары бииргэ буолуохпут. Онно курутун Ярославский музейа, музей сайдыытыгар биһи онтон күүс-көмө буолуохпут диэн эрэнэрэбин. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр улуус үөрэҕириитин специалиһыгар Тютрина Татьяна Алексеевна. Үтүө күннээх бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара. Бүгүҥҥү долгутуулаах социалистическай үлэ геройа, общественнай государственнай деятель Дмитрий Кононович Сивцев суорун омоллоон сыралаах үлэтин үйэтитэр уонна баай дириҥ историялаах Октябрьскай нэһилиэк үлэтин-хамнаһын сырдатар краеведческай музей үөрүүлээх арыллыытынан Таатта улууһун үөрэҕин салалтатын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бары билэбит, ханнык баҕар норуот, улуус, нэһилиэк бэйэтин историятын ытыктыыр, убаастыыр, дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсиир, ыалдьыттарга кэпсиир буоллаҕына, бу норуот үйэлээх буолар. Үйэлэргэ уонна кэпсэниллэ турар буолар. Инньэ гынан маннык түмэл тэриллэрэ улуус социально-экономическай сайдыытыгар даҕаны уонна бу үүнэр көлүөнэ патриотическай иитиитигэр үгүс кылаатын киллэрэр дии саныыбын. Инньэ диэн туран Чөркөөх нэһилиэгин олохтоохторугар, общественноһыгар Николай Ефимович салалтатын аатынан салалтатынан үлэлиир Чөркөөх музейын коллективыгар эҕэрдэ тиэрдэбин уонна үөрэх салалтатын начальнигын Кривошапкин Владимир Владимирович аатыттан бэйэм сэмэй кыра бэлэх уонна эҕэрдэ сурук Николай Ефимовичка туттарарбын көҥүллэ. Музейбытыгар маҥнайгы эҕэрдэ, маҥнайгы бэлэх. Ону маҥнайгы сертификат. Саха киһитин санаатыгар, кини өйүгэр-сүрэҕэр дириҥник иҥэн сылдьар ытык дьоммутун бүгүҥҥү бэлиэ күҥҥэ дуораччы ааттыыбыт. Ааспыт үйэ 60-ус 80 сылларыгар Саха сирин суруйааччыларын сойууһун правлениетын председателинэн үлэлээн ааспыт народнай бэйиэт Семен Петрович Данилов «Мин олоҕум, мин үйэм туох баар үчүгэйдээҕэ, өрөгөйдөөҕө, барыта хайа эмэ өттүнэн Платон Алексеевич Ойуунскайы кытта ситимнэһэргэ дылы. Төрөөбүт сахабыт советскай литературабыт үөскээһинэ, Саҥаттан саҥа улахан талааннар иитиллиилэрэ, норуот тылынан уус-уран айымньытын хомуйуу, чинчийии суолталарын, сайдар суолларын барыллааһын бары Кини биһиги литературабыт ытык кырдьаҕастара, саха народнай суруйааччылара Амма Аччыгыйа, Суорун Омоллоон, Күннүк Уурастыырап, Эллэй бары Ойуунускай оскуолатын ааспыппыт диэн суруйар. Платон Алексеевич Ойуунскай айымньыларын нөҥүө Ийэ дойду көҥүл иннигэр туохтан да толлубат буоларга суруйааччы интернациональнай чиэһин үрдүктүк тутарга үөрэппитэ диэн туран Семен Петрович Данилов биһиги саха суруйааччылара бары Ойуунускайтан төрүттээхпит диэн киэн туттан тырыбынаттан эппитэ. Бу нуурайар саргылаах сайсарыны ахтаннар, кэлиэхтэрэ кый ыраах үйэлэртэн сахалар. Күүт, кэлиэ Ньургун Боотур үҥүүрүн өрө үтэн, Эллэй Боотур кэлиэҕэ чороон айах тутурдаах. Онтон уолан Манчаары кылыһын кылбаҥнатыа, Онно эн көр махтана, Былатыаннаах Махсыымы сарыал уот былаахтара сардаҥара хамсыырын. Архаа мыраан киирэр күн история сырдыга. Ол сырдыкка көһүннүн Сахам сирин кырдьыга. Саха суруйааччыларын айымньылара проза, драма, поэзия да буоллун, төрөөбүт төрүт тылбыт түһэр-тахсар уустук кэмнэргэ көйгөтүллүөн да сөбүн сүрэхтэринэн сэрэйэн, тоҥ буортан ньургуһун тобуллан тахсарын кэриэтэ, хорсуннук, бэриниилээхтик, төрөөбүт тыл сүмэтин, кэрэтин суруйан, айан, кэнчээри ыччакка, норуокка хаалларбыттара, анаабыттара. Үчүгэй да буолан ньургуйа Күнэҥнэ маҥнайгы ньургуйуу Ыраас амара тарарына Эрэнэ көрүнэри тулаки Тугуда, тугуда билиннэ Дьоллоох күн санааттан ураты Ол иһин күнүттэн сэрэммэт Ньургунну тобулар тоҥбуолу Маҥнайгы барыта ураты Үөрүүнү үксэлэй Бастакы ньургун тыллыга Кэҕэ күл чорбуйар куолаһа Аманнаайан көрбүтүһүөҕүн Симэммит чэчиин кэриэтэ Аманнаайа уохай тылбаары Биирдистин хатылан дьүөрэтэ Тугуда, тугуда билинмэт Дьоллоох күн санааттан ураты Ол иһин түннүктэн сэрэммэт Тургунну тобулар Саха самаан сайынын сайылыгын ырыа гынан ыллаппатах, айымньытыгар ахтыбатах суруйааччы, поэт, музыкант суоҕа чахчы. Суорун Омоллоон сайылыгы киирэр күрүөтүн аанын сайсарытыгар ааҕабыт. Сүрэҕин быарын отонунан киирэр түптэтин буруотун, тунуйар сытын, айаал, күкүр уус драмаларыгар, күннүк уурастыырап хоһоонноругар. илэ-чахчы билэн ылынабыт. Үчүгэй, үчүгэй күнүнэн, үт туран, үт туран халламар. Үчүгэй, үчүгэй күнүнэн, үт туран, үт туран халламар. Тумулга сайылык ферматын, түпте күөх буруота унаарар. Кыталык, кыталык кыргыттар, кыргыттарлык буолан дайаллар. Кыталык, кыталык кыргыттар, кыргыттарлык буолан дайаллар. Уста тур. Барыта киэҥ холку холонно, барыта уйаҕас сайаҕас, үчүгэй, үчүгэй олонно, салгынын сымнаҕас, сымнаҕас. Үчүгэй, үчүгэй олонно, салгынын сымнаҕас, сымнаҕас. Быйылгы дьылга төрөөбүтэ 105 сыла бэлиэтэммит Семен Данилов лириката олус уйаҕас, нарын уонна айылҕа кэрэтин кытта быһаччы ситимнээх. Киһиэхэ дириҥ таптал кутаатын уматар дьикти айымньылар. Киһи олоҕор үгүс кыһалҕаны туораатаҕына эрэ үрдүкү дьолго тиксэрин, айылҕа сокуонун билинэн сиэрдээх олоххо кэлэрин кини суруйууларыттан билэбит. Чыычаах төрөөбүт буоругар, оҕо ийэтин хоонньугар өрүү курдары таттарар, өрүү саныыр, өрүү ахтар. Мин олоҕум алаһата аһаҕас ааннаах дьиэ курдук. Кини хатыыта хааччаҕа суох курдук. Ийэ үүтүнүү минньигэс, иҥиир сап курдук дороххой. Эн ырыаҥ арыт минньигэс, арыт аһара хоччохой. Буунтуйа бустахпына мин тахсыам, итирситэр, чыычаах ыллыыр. Сахам түптэлээх сайылыгар, олоҥхолоох саха ыалыгар. Кэлэр кэнчээри саха ыччатыгар анаан суруллубут күпүлүөттэр төрөөбүт төрүт тылга, ийэ дойдуга тапталы, эрэли, сырдык аартыкка абылыыр күүстээхтэр. Мин төрөөн төлөһүйбүт алааспар эн үөскүн олоруон билэбин. Эйиэхэ ол ыраах бырааппар бу ыллыыр ырыабын аныыбын. Биһиги эн убай дьоннорун дүрбүөннээх олоххо олорбут. Олохпут бу сырдык хоһоонун охсуһуу уотугар айарбыт. Мэһэйи, эрэйи, Өлүүнү эһэрбит эн үс күр күөх мичили алааскар күн аайы суол солуур этибит өспөт суол айанын аартыгар көмүскээн чэлгиппит алааспар эн үөскүөҥ мичээрэйҥ билэбин Ийэм улуқорук тымырдара буолан айгысталларан артыктар Олоқорук тымыр биир кыһыл таммаҕа буолан мин күөдьэ тахсабын айан суолугар Айгыстыыта суох мантан саҕаланаллар эбит Аан дойду суон сурахтаах суоллара Манна кэлэн сэмэйдик түмүктэнэллэр эбит Аан дойду суон сурахтаах суоллара Арытытыллыбыт быра ох буоламмын ахсым айаннары айанныыбын арыт тумараҕа муммуттугут курдук туора дьону дарыгар мунчаарабын Айгыстыыта суох мантан саҕаланаллар эбит Аан дойду арыгырар артыктара Манна кэлэн сэмэйдик түмүктэнэллэр эбит Аан дойду суон сурахтаах суоллара Аан дойду суон сурахтаах суоллара Ийэ дойдуга туох хайдах дьайар гынан, кырыыска да туруоҥ, ырыаҕа далланыаҥ, төрөөбүт төрүт тылгын төһө таптыыргынан, өй дуораана буолан, өлбөт үйэлэниэҥ. Өбүгэлэргин кэриэстээбит эбит буоллаххына, кэлэр кэнчээри ыччаккар кэрэтик ахтыллыаҥ. Бар дьонуҥ туһугар олорбут эбит буоллаххына, бар дьонуҥ кэхтибэт кэс тылыгар дуораһыйыаҥ. Кэмниин тэҥҥэ дьоммун кытта кэхтибэккэ сылдьыахтын, кустук өҥнөөх, кымыс сыттаах сахам аттаах саҥата. Дмитрий Кононович Сивцев суорун омоллон саха народнай суруйааччыта, драматура, тыл бөдөҥ худуоһунньуга, Тааттатын тапталлаах уола олорон ааспыт олоҕо төрөөбүт дойдутугар, дьонугар-сэргэтигэр, доҕотторугар, норуотугар анаммыта. Эҕэрдэлииргэ тылы биэрэбит Ресурсный центр Победа тэрилтэ председателигэр Ксения Иннокентьевна Белолюбскаяҕа. Үтүө күнүнэн мин бу Таатта сиригэр-уотугар кэлиэхпин наһаа баҕарбытым. Баҕарбытым вообще ыраатта, уонна буолла бу билигин тиийэн кэллим. Онтукам буоллаҕына биһиги бу ресурсный центр Победа диэн буоллаҕына региональная программа чэрчитинэн туох диэн бар вместе к активному долголетию 55 плюс диэн программа бар региональный ол программа чэрчитинэн буоллаҕына бу аан бастакы социальнай туризмынан хайааммыт бу тур оҥордубут бу Чөркөөх музейыгар кэлэммит үс улуустан ветераннары кырдьаҕас саастаах дьоннору олору мунньаммыт аҕаллыбыт. Аха, ити икки автобуһунан кэллилэр, Чурапчыттан кэллилэр, Мэҥэ Хаҥаластан кэллилэр, уонна балаана бу Таатта улууһа эмиэ ити Ытык Күөлтэн эмиэ кэллилэр. Ону буоллаҕына, били бу именно четвер, 14 буолар диэн биһи эрдэ былааннаан кэстэхпит Онтокабыт буоллаҕына наһаа үчүгэйдик бу Суорун Омоллоон общественнай музейа, Суорун Омоллоон аатынан общественнай музей аһыллыытыгар тиийэн кэлбититтэн наһаа үрдээҕин үөрдүбүт уонна долгуйдубут уонна бааттаах баайдык саҕалаатыбыт диэтибит. Мин балаана бэйэм кыра оҕо сыдьаммын бу Суорун Омоллоон хоруйбут хараҥаҕа тыкпыт сырдык диэн кэпсээнин наһаа олох үрэхпэр быарбар киирбитэ ынырык үчүгэйдик өйдүүбүн уонна наһаа сүгүрүйэбин. Ол хайдах оннук наһаа долгутуулаах кэм буолла диэхпин баҕарабын. Онон була бу биһиги бу дьоннорбут кэлэн тураллар соһуйумаҥ. Билигин балаадьа музейы көрө барыахпыт, ити аһаҕас под открытым небом музейгытын көрүөхпүт. Олох баҕаран ахан кэллибит музей государственности көрүөхпүт. Эрдэттэн бу Николай Ефимович Таин кытта телефоннаһан кэпсэтэн бу кэлэн турабыт. Уонна балана үөрүүбүт, конечно, үрдээх улахан, уонна бу приветственный аадырыһы буллаҕына ньуччалыы хуруллубут, онтон ааҕар буллаҕым диye. Ааха, эһи буллаҕына бу глава, главаҕыт Октябрьскай наследие главата Таатта улууһа село Чөркөөх Семенову Андрею Петровичу. Оннук киһи бар? Глава бар, да? Ага, ОГБУ ресурсный центр Победа при Министерстве труда и социального развития Республики Саха-Якутия сердечно поздравляет знаменательным днем жителей село Черкех, днем открытия Общественного музея имени Суруна Моллон. Пусть этот музей будет местом средоточения богатейшего опыта прошлых поколений, хранить духовное и материальное богатство, без которого невозможно дальнейшее развитие народа, народности, нации. Директор Галина Николаевна Лебедева. Мигин председатель И наш такой. Да, уонна була бу биһи бэлэхпит диэн буоллаҕына кинигэ, кинигэ диэн бу музейга үрдээх сыһыаннаах буолуоҕа, манна буоллаҕына аҕа дойду сэриитин киэнэ кинигэлэрбит үрдээх интэриэһинэй хаҥа таххыбыт буоруолуу сылдьар кинигэлэр бааллар. Инньэ гынан буоллаҕына бу музейга бастакы мөбүлэ туох буолуоҕа. Аха. Бу хаҥа да, бу манна буоллаҕына Бу аҕа дойду сэриитэ 15 сылыгар били оҥоһуллубут бу туох кинигэ бу «Воины якутяне в битве над Каширой», «Воины якутяне в войне с Японией», «Воины якутяне в битве под Ржевом» диэн. Бу хахалар хайдах хорсуннук охсуспуттарын аҕа дойду сэриитин кэмигэр барыта бу кинигэлэргэ наһаа үчүгэй курулла сылдьар. Инньэ гынан эһиэхэ бу общественный общественный диэн улаата балан нэһилиэнньэ буоллаҕа дии эһиги көххүтүнэн эһиги баҕаҕытынан эһиги поддержкалаан бу оҥорбут музейгыт буолар инньэ гынан бу музейга бу бастакы кирпичиктар буоллуннар улахан махтал уонна так харска түһүөххэйин Аха, бу ардаҕа ардах диэбэххэ суолу гин билиммэккэ үрдээҕин олох көрүөхпүтүн баҕарбыппыт наһаа ыраатта дьэ билигин астына көрөбүт. Дальше Чөркөөх музейдарын көрө барабыт. Махтал! Өссө даҕаны бу маннык уонна этиэхпин баҕарам вообще Таатта иһирэ наһаа интэриэһинэй ынырык элбэх музейдардаах бу ханнык даҕаны улууска миһаллыахпар маннык элбэх музей суох. Уонна была бу, конечно, и дьонноргут бу аҥардас Ойуунускайгыт, Кулаковскай да буоллун, бу Суорун Омоллоон үрдээх бу саха философтара кинилэр бу саха норуотун, саха нациятын хаамый төрүттээбит дьоннор диэхпин баҕарабын. Уонна мин биир тугу өссө этиэхпин баҕарар эбиппин. Ис сүрэхпиттэн үөрэн тураммын, хаһан эрэ Дьокуускайга ханнык эрэ концерт буолбута. Онно буолла бу Таатта улууһуттан буоллана ити оҕолор таккан уолаттар этэ. Бары сахалыыннары күчүө маннык таҥастаахтар этэ. Ыраатта где-то биэс хас тыһыл баҕа ыраатта. Онно такканнар сыанаҕа наһаа үчүйдик хоһооннору аахпыттара. Наһаа үчүйдэр. Мин онно мин онно аан маҥнай көрбүтүм. Бу. Таатта иһигэр уотугар бу оскуолаттан хаҕалаан, улаата хаҥа көлүөнэлэр буоллаҕа диэбэт, наһаа үчүгдүк сахалыы хаҥараллар, уонна наһаа үчүгдүк инник хоһооннору аахпыттара ити улуу дьоннорбут киэнин. Сүрдээх долгутуулаах наһаа кыраһыабай этэ. Ол иһин Таатта иһин олох мин заочно таптаан кэбиспитим. Махтал! Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Таатта улууһун бэтэрээннэрин сэбиэтин бэрэссэдээтэлигэр, улуус мунньаҕын депутатыгар, улуустааҕы Албан аат краеведческай музей сэбиэдиссэйигэр Маргарита Арисовна Охотинаҕа. Ээ, бырастыы Поповаҕа. Бүгүн Охотина буоллум. Тапталлаах чөккөөҕүм дьону дорооболорун, бастатан туран дьону биһи бу ити Ксения Никитьевна эппитин курдук наһаа үчүгэй бу социальный проект быһыытынан социальный турга үс улуустан хоҥноннор, брос даҕаны барабыт диэннэр эрдэттэн кэпсэтэн, бу 14 чыыһылаҕа тиийэбит диэбиттэригэр оруобуна суорун омоллоон музейа аһыллар диэбиппэр букатын даҕаны соһуйаннар, наһаа үөрбүттэрэ иннинэн букатын дьиҥнээх событиеҕа тиийэр эбиппит диэннэр дьэ үөрэннэр биһиэхэ билигин куораттан 25 киһи, Чурапчыттан 23 киһи, Мэҥэттэн 20 киһи кэллилэр. Биһи манна Тааттаттан, Ытык Күөлтэн тохсуо буоламмыт кэллибит. Онуттан биһи олохтоох дьоннор куруутун сылдьабыт. Онуттан маннааҕы бэйэбит бэтэрээммит председателэ Елена Афанасьевна бэйэтин дьоннорун эмиэ эбииттэн киһи хааччыйа дии саныыбыт. Онуттан Мэҥэ Хаҥалас бэтэрээннэрин сэбиэтин председателэ Маргарита Николаевна, Михайловна бэйэм билиннэр таххаҥҥын. Онно Чурапчылар бэтэрээннэрин председателэ Матрена Матвеевна, ханна баарый? Сөп. Оннуттан куорат диэнин ити Ксения Иннокентьевналаах салайан кэллилэр. Онуттан бу ким Чөркөөххө музей аһыллыыта бу историческай миэстэҕэ буола турар. Ити хойутаан кэлбиккитин иһин бу дьиэни билиһиннэриэхпин баҕарабын кыратык. Маппыайабыс диэн биһи баар буох меценаппыт туттарбыт сирэ дьиэтэ уонна оскуола диэн 1906 сыллаахха туттарбыт дьиэтэ бу манна Ойуунускай бастакынан үөрэммит сирэ. Онтон кэнники дьэ общественнай билиһэдискэй былаас буолбут кэннэ манна балыыһа буолбута. Ол кэмэ барыта роддом этэ, bunlar оҕо бөҕө төрөөбүтэ. Онтон кэнники санаторий буолан турбута. Онтон дьэ бу билигин турбутун бу туһаҕа таһаараннар общественнай музей Суорун Омоллоон аатын суолун кэриэстээн дьэ кини оҥотторбут музейдарыгар анаан бу чөккөөхтөр бэйэлэрэ баҕа санааларынан оҥорбут музейдара маннык дьону бүгүҥҥүтүн курдук улуйа аан дойду киһитин барытын атыйахтаах курдук ыҥыран манна Таатта улууһугар өссө элбэх биһиги музейдарбытын историятын көрдөрө турдун диэн уонна бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэттэн бары үчүгэй баҕайытык кыттаммыт этэҥҥэ музейы көрүөххэйин диэн барыгытыгар махталы кытта уонна бары доруобай буолуҥ. Бу улахан суолталаах биир дойдулаахпытын үйэтитэр, сырдатар музей кэлэр кэнчээри ыччакка үтүө өйдөбүнньүк буолан сырдыкка ыҥыра угуйа туруохтун диэн алгыс тылларбытын тиэрдэбит. Бэлиэ тэрээһиммит үөрүүлээх чааһын түмүгэр үгэс быһыытынан кыһыл лента быһыллар үөрүүлээх, долгутуулаах мүнүүтэтэ үүннэ. Музейы аһар лентаны быһалларыгар ыҥырабыт Таатта улууһун аҕа баһылыгын Михаил Михайлович Соровы, олохтоох дьаһалта баһылыгын Андрей Петрович Семеновы уонна политсыылка музейын салайааччытын Николай Ефимович Попову. Пожалуйста. Аалай лиэнтэбит быһылынна, музейбыт аһылынна. Ытыс тыаһа доҕоттоор! Дьэ уонна күндү